Oi, kmal ungil el tia el sils el mo er a rokui el chad el mo. Sebechir el kuk tune in el mer tia el Kausisechakl er chelecha el Sunday. Aki dirrek el aiamar er kemiu me tirke el kuk kora blechoel omes er tia el program, a Jackson a dirrek el dirk off island. Me ng aki communicate er kemam me ngii, ng uase ng locha mei er a Sebadong. Kuk lemei e ng locha ngar er ngii a beches el uldesuel me a ngera el kired el share me ng. Aki aiamar er kemiu el ngii a diak el ngar tiang. E tia mlo merek el Sunday, mlo er ngii a techellek el mengedecheduch er a Kambes. Merael a, merael el mo mesisiich, ng mla mo sebechel el mekekokil el merael, el a chelsel a ta el buil e ng mo sebechel el mei. Me kede ngar er a ongetiu el buil. O, ngar er a ongetiu el buil, me kede mereng a sulel a ukeruul er a Huiriping el mo sebechel el mes a ikel kmal mle kmo klou el telemall. E ngosuir me ng chelecha el sils e ng kede oureng el uase ulekum a ng di mereched el mo ungil, me ng mo sebeched el ousbech er ngii, ng kmal usbechall el chad. Dirrek el aikel nglunguchiu me a rokui el tekoi el kirel a Kambes a kungengel el uase ng ngar er ngii a rirellii el kirel a klengar er a Kambes me tia el ngar er ngii a Kambes. E chelecha el sils me a elii e ng mla er ngii sel ua el kora klou el okedongir a rubekul Belau el mesaod er a mekngit el kar el uase ng mekerang a kaingeseu el kudmeklii. Me ngak a rubekul Ngaraard a mlong me ak teloi er tir. Me a rubekul a Melekeok, me a rubekul Ngchesar, me a rubekul Ngeaur a mla er ngii, me ak Ngirmang a mla er ngii. Me ng betok a kora subject el bo de touch, e ng di kumdasu e se klou el tekoi el de bla er ngii, el eru el klebesei. Ka mei e kbeskau a olkiung el mo tia, osengem er tia el cherrungel el tekoi el de bla er ngii er aika el merekong el eru el klebesei. E de kora ocholt er a uldesued el kirel e ng a kumtab er a elii e ng sei a missing er a kabelment er kid. Sel open er a chesimer me a rechad a kmo uldesuir. E a uldesuel me a Kausisechakl. E a lebebil er a taem e ng ngar er ngii a ngerel Belau. Sel nguu a olkiung me se a chad me kmo uldesuel a kumdasu e ng kot el klou el tekoi el kirel tia el kabelment el dekiei er a chelsel. Me a elii me a chelecha el tutau, e ak dengchokl e kora dongoikak el mo er a, se er a ngak a mle one time el kora parents, ki dirrek el ngar er ngii a rengeleked me ak mle parents er a, e mle PTA chairman er a Mindszenty High School, e end up el kora PTA president er a BFSCA. Me sel dorael aika el beluu el mliuekl er a Belau, that's what we did. E ke mo medengei el uase ng ngar er ngii a rechad el ngar er aika el beluu el dirkak a ta el mo ngodech er tir el kmal medengei a tekoi. Sei kid el open er a buai, me a chad a mimokl el nguu a olkiung e kmo uldesuel. Aike ulekum kede chad er a Olbiil er a Kelulau e kede olekoi el uase public hearing. Kede invite er a rechad el mei e ng diak di le kid el chad el oungerachel a medengei a answer er aika el mondai. A kumdasu, a rengalek, me a remeklou, me a remechuodel, me a retirees, me a reprofesong a dodak a uldesuir, e kede kudmeklii a ungil government. E a kumdasu e se bla de kautitekangel el chimo el beluu el mo soiseb er a chelsel. Uase ng sebeched el mo soiseb er a government er a techall, me ngii di el chad el soal kmo tekingel. Se kuk ngak a kumes er ngii er a elii me chelechang. E ak dengchokl el kora mo ngasech a lechub er a olkiung el sebechel el mo er a anybody. Se di, you know, ng ua le kora mlo ngong sel uase tirka el rubekul Belau, tirka a rengalek er a skuul, e. Mileng a chesimer. Ng combination er a klechibelau er kid me a democracy. Kom tutingei me ak tutingei. Me ng kede, Ng uaisei, ng uaisei. Se kuk kora kngiluu, ngar er ngii a mo omdasu ng diak el kirel el medung, me a omdasu ng mesisiich el tekoi el mildung. Ng di a demak el rubak a kmo er ngak el uase sel debo er a meeting buai, e ke mechititerir a rechad me te kmo tekingir a tekoi me a diak e ke di mechei me ng di tuobed. Me ke mo medengelii a needs er a society. Sei a kngiluu, ngak a mla mo medengelii a needs er a Belau, se ngera uldesuir el kirel a mekngit el kar el ultuil er a elii me chelechang. Ka kuk beskau a olkiung el me ng kora. Ngak a mla er ngii a kmal soak. Le ng dirrek el mo a sal nguk el kmo se tia ngera me ng diak el duubech el tekoi er a uldesuir aika el mekesai el rak, mo er aika el meklou a ultutelel el tekoi el kangkei er a klengar er kid. Me ng ak mera el kumes er ngii dirrek el, ak dirrek el uase tia kmal di ngii me a ngar er a Kausisechakl me a lechub e kede ngar er a uldesuel. Exactly. Le kumes er a ikel tekoi el mildung er a elii a telkib el kora omesodel tia el tekoi er a mekngit el kar me a teletelel a ureor er a kuk obis er a kabelment. Ng di sel mla er ngii a tutau a dirrek interesting el kuk mesaod er a ikel experience er a rechad el mla ngar er ngii e tuobed. El kakerous el chad me a uldesuir el mo lmuut er a telkib el mo ko oberaod er a tekoi er a nglunguuch. Le ng di ng mera el tekoi el ng sel kuk domes er a ikal tia el tekoi er a mekngit el kar, e a kumdasu e sel domes er a beluulechad el rokir, me tirke el rokui, mla obult el mle dengereng el chad, ousbech a olterau, e omekoad er a rechad me aika er a mekngit el kar, a bebil er tir a mla mo missionary, a little famous er a beluulechad. Me ng mera el uase sel bo sei kid, sel bo lak dodengelii el uase kede mera el milekoi el kemedad, e sel denguu el mo er a chelid, e kede mo sebeched el msang el uase kede mekerang e sumechokl a klengar er kid. A di sel tekoi el kora kulemes er ngii me le ngii er ngii, e di lubech er a chelecha el tutau er a sel, le ng mlo mo mesimer tia el cheldecheduch, le ng mlo mengedecheduch a Reklai me a Maderangebuked me a Speaker er a House me a President er a Senate. E ng uai a le kora ochotii el uase ng klou el ultutelel a lengar er ngii a cheldecheduch er a buai me a rebek el kakerous el chad el ngar er a beluu el oltobed a uldesuir. Le tiang a gangster er kid el rokui. Me a rengeleked me di ka cheldechulel me se tia el rolel el oltobed aikang me sebeched el cheldecheduch e sei kid a solution er ngii. Me ng mlo ngar er ngii a Reklai me a tekoi el kora ngii a tutau el dirrek el kuk ak dengchokl e kora uase, e le ngka me ng oungeroel. Ng uase ngera me a rengeleked me a kid a rubak te mla me duum el melekoi er kid el uase tia kid a kired el mo er ngii, tia kid a mekerang. Kid ng diak a rechedam me a rechedil, kid ng diak el kired el bai melekoi er a rengeleked el oldurech er tir, oltuasek o mekerang, mekerang. Me ng kumes er a Speaker, Kanai, tir a mla soal, tirke el uase kid ng tia di mesaod a di chimo el tekoi er a mekngit el kar. E ng ngar er ngii a tekoi er a tia el omerael el tobedang er a Belau. Ng di a rechad. Tirka el chad er a ngodech el beluu kuk mla me soiseb, e mla aika el business er a beluad, e dikea rechedad a dikea sebechir el mo kudmokl aika el kirel business, me oltobed aika el udoud. Me a tekoi er a keizai, kede mekerang er aikang. Me ng kirel soad el me ng a ta er a kora mlo telbiil a uase, me ng ikal kirel diak di el tang. Ungil le rung er a ta el rak. Oika kid, kede mo dmak el rokui, me olta aika kid el meklou a ultutelel e mesaod. Le ng mo klou a ultutelel el uase tia el ta el sils me a tedobech a kmal kedeb el taem. Le ika mera el oberaod el mondai. Me ngak a kuk di sel osengek er ngii a uaseng, sel de bo dekldibel el uaisei kid e ng kmal mo betok a uldasu el medung, me ng mo diak el sebeched el remember. Mo diak el sebeched el follow. Ngak a dirrek el ak meruul a news a uasei, ak mekerang e smaod e summarize aika el tekoi el meldurech er elii, el ak mengedmokl er ngii, le ng mo meringel e ng de kmo ng kmal betok el tekoi, el kmal ungil el tekoi. Ng di sel kuk, me sel dorael e ng techang a kirel mekerang, me a techang a kirel mekerang, me a techang a kirel mekerang, me sebeched el mengedmokl aika el tekoi. Kede di mo ungil a rengud, e ng di kede kuk merael e uasei, kede mekerang. A kumes er a Maderangebuked e ng kmal dachelbai. Ng kmal di ngiluu sei kid, uasei me aika kid a. Me ng ngar er ngii sel declaration el tilobed el uasei aika kid me aika kid a meldung, e melsaod, e kirel kedmekill, e sel kmal soak er ngii a uasei ng kired el mo mechir a cheldecheduch me a ureor. Diak sebeched el mei me di okede el omior er ngii, e me ko e di dorael. A kumdasu sei kid a chimo er a tekoi el kora me a mengedmokl er ngii, ng di ngar er ngii a chimo er a rubak e ng di kuk sel ta el uasei, kede mo, ng Reklai, ng uasei, kede mo er a beluad, e a cheldecheduch er a beluad. Me a rubak me a kuk a delongelir me aika el government, me aika el state, me aika el mo el mong, e merekong e kuk, me a kasoes, e otobed aika kid el uldasu me kede mo medengei el uasei, ta kirel meruul er a ngerang, e mesmechokl er aika el mondai. Sei kid a kumes e ngii a kuk mlsang. Ng di ng uaisei. Ngak a ak dengchokl e orrenges er ngii e dirrek el sel bo kumtab er tia el government er a Belau me a cherrengelir el rokir. Ng di ta el president er a Belau a mengedecheduch er a buai er a bek el sandei. Me kid a mengudel a kerid e oker er ngii me kede mo kaititakangak. E mo kaungeroel. E ng mo uase kemiu a mekngit, me kid a uase ka mistake. Ng di at least e ng kede mo mengedecheduch er ngii er a bek el sils. El a tiang a kumdasu e ng ngar er ngii a committee er a Olbiil er a Kelulau el nguu tia el mondai el mo er a bebul a tebel, e oleker er a rebeluu me te omesaod er ngii. You know? Er aika el kakerous el mondai er a Belau. Exactly. Tia el outmigration a lechub e te mo mesaod er ngii. Keked er a bo doutumetum er ngii a rechad er a news. Me kede mo medengei el uase tia kede er a mondai. Ng di sel lemo kedong er a rubekul Belau te kmo uaisei. You know? A rubekul Belau a mera er ngii a advisors. Me te di uleker er kid el rokui el mei me kede mesterir a uldesuir, e te advise er a rungerael. That's all they can do. Ak di mereng a sulir el mo sebechir el nguu er kid el odersii el mo er a ngalek er a Ibobang, me a ngalek er a Mindszenty, me a ngalek er a Palau High School, me a ngalek er a Sebadong, me a kekerei el chad el bla er sei. Me a ngii di el chad el ulemais. Kam kora mo er a history er a government er kid er a January el mei er a. Mla ta el release a Olbiil er a Kelulau, mla ta el release a president. Mla ta el create a town hall meeting el nguu el mo er a gym e mechar a kelir a rechad el me kldibel. E remous a olkiung el ng chad me a ngerel el mo er ngii. Se derellii a Belau me a ungil beluu. Le chelechang a rengelel a beluu el mo er a daitorio a di rechad er a media. Kom tab er ngii, ng diak. Ng dirkak a ta el dul uase, ng di se er a le declare. E ng uleker a rechad er a Belau el rokui el mo kldibel er a tia el, tia ngerang ngklel. A Ngatpang, tia el Koksai. Me ng bek el chad el mlo er ngii a tekingir, that's exactly what we need at this time. Me a kot ak kmal mereng a sulir a rubekul Belau el mesterir a ngii di el chad a kekerei el ngalek a di mo dechor a se kemam a omdasu el uase mekerang, kemam a omdasu el uase mekerang. Ngike el kot el mle soak a kuk tekingir a cheldebechel er a beluu er a Belau a omtechei er a beluu er a Melekeok. Uaisei. Uaisei. Ng uase sel tekoi el dilubech er a Melekeok er a tia el mlo merek el buil el di tia mask er kid e ng mla sondang el mengkang er a bebul a tebel me a rustaong a kaichiis e kede mo udoud el rokui. A dirkak a ta el udoud er a Melekeok el mei er chelechang. Me ng kmo uase tia mla mo diak el crisis. A tia war. Me a rengar er a mechero er a mo teloi er kemiu e kede omekemad. You know, we need to say that, and di a delegate er a Melekeok a mo dechor er se kid el deruchall. A kabelment er a Belau a mo dechor er sei. Ng bai ngar er ngii a sechelik er a Abas el di mildir a olkiung el ng kede ko se er a meldung. Oh, uaisei. Kom di kauiong e diak a ngera el meruul. Too much talk, no more action. You know? E mlo tok a Merikel. Ak di mereng a sulir a rokui el Belau er tia el kmal mle, you know, ulekum a Olbiil er a Kelulau a sebechel el rullii a uaisei. Ak tokak el kmal omtab er ngii, tiang a public hearing er a rokui el Belau er a problem el diak a ta el problem er tir. Yeah. Omtab, tia kmal diak el problem er tirke el rubak el mle blo medad el rokui. Tia problem er a regovernor, me a respeaker, me a redelegate, me a resenator, me a reministers, me a represident. Tia problem er tirke. Me ng ak kora orrenges er ngii e di liluk, ng sel tekingek er a last el dengar tiang. Tia mla er ngii a ngelerir a rubekul Belau el uase, let's talk about this. You know, ng uaisei. El medengei kede blechoel el melekoi er ngii me a betok el taem el uase. Tiang a ua ikal mondai er a beluu a kired el cheldecheduch el kirel. Tirke el chad el ngar er ngii a ngerechelir me a klisichir a kired el cheldecheduch el kirel aikang. E mo uldesued, e te mo uldesued el mer kid, me kede mo ikal, a tia kid a problem er a kumes er ngii sel mla mo diak a cheldecheduch er a delongelir a rechad el oungerachel. Ng dirrek el ua, for example, ua council er a Ngchesar. Ng di diak el cheldecheduch. Ngike el buik er a Ngchesar a kmal dilu el uaisei. O, me a rubak er a Ngchesar, ng kora ngike el Abel Noah, ng kora ungil a rubak el kiei er a beluu. Uaisei. Kuk beskemam a ngerchelam e ng diak di le ngercheliu aika el rokui. Uaisei. Me ng a kumes er ngii a kuk uase tia kid, e a kldilii er a tutau. Kired el cheldecheduch. Kired el cheldecheduch, tia kid a kot tia. Me a kumes er a taem e ng ousbech er a, ua, me a dang bud ng ousbech er a word el collaboration. Uase, kired el mesaod, ng diak el sebeched el siik a ungil osebechakl a mondai, a lsekum ng diak mosaod er ngii. Me a lechub e ng kmal ungil a uldesuem, me ng di kuk lak mosaod er ngii me a diak lodengelii, e kotebedii a toruul er kau e diak el bo el tekoi. Me ng klou a ultutelel sei kid a kmo se, I hope e tia kid el tia okisii a kuk di omdasu el uasei. Tia kmal ngii me sel, remember sel mekekerei el molal, aika el kid a btid me a lechub, aika el mo mo btu. Oi, a kureng a sulekum tia, kede ras me a tel, mla tundi, me ng tuobed a, e kede mo betri. Le a kmal mechas a renguk er ngii, ak kmal ouchais er kau. Olek, ak kmal mechas a renguk er a elii, el a mesaod tia el tekoi. E kmal diak a chad el connect er tiang el mo er ngka el buik el iliis. Ng diak. O. E sel debo er sel tekoi er a, kmal diak a, me ak dengchokl el uasei. Tia kid el iis ngka kid el buik a suki. Tia a kot el klou el mondai el Belau el sils. Ia, sel tekingir a rebuik er a social media. Sel nguu sel social media, kede tirka, diak a ta er tir el menguiu. Te uasei ngka a mle blomb. A blomb a belkul a uasei ng mla tuakar er a bedengel, me ng di oibekii a kbo el chad. Diak a, te dirrek aike el tekingir a toktang me a tekingir a rebulis me a toktang, ngike el chad el mla tua aika el rakt er a bedengel. A sebechel el oibekii a kbo. O, me ak uasei, el sei kid, me ak uasei, e diak a chad el omesaod el connect, uasei tia kid a ng uai a dekora chemiis er ngii, ng uaisei. Ng mekngit tirka el chad el olab a kabelment, le ng delikingir. Exactly. E a kuchais er kau. Sel kmal mechas a renguk er ngii. Sel Sunday. A ngar er a 1 hour, a ngar er a 10 o'clock, ng diak after 10 o'clock. E a tekoi a mer ngak el uasei, mla chemiis a suki. O, ng di, a le ng diak molekoi el te mo medengei el uasei ng mla mle di ka information. Ak ng di diak tia di mo tekoi. El a ngar er a 2 hours later, e a kora el oldingel el mer kau, me kede, o, me kede kuk ka me aike el source er kid a ochotii el uasei ng uaisei. Me a kuker, me ak send a ker el mo er a chad er a news el mo er a minister, me a loker el, aike el basic facts er a chad er a news el uasei. Kede uasei, tia el tekoi, ngera el tekoi a dilubech er a ngerang, ngera mla er ngii, tua techa mla er ngii, ngar er ngii a miltemall, e milkera dubech. Ng aike el basic el tekoi er a, e ng diak el answer er ngak el me lmuut er a elii. Diak el me lmuut er a chelechang. Me ng, ak dirrek el uleker el uasei, e ngar er ngii a report el mla tuobed er se, ngka el chad el iliis, el dirrek el kmal dengerenger el chad, e kekengau el chad, er a edei el buil er a mla me mong. Me se ng dirkak el tuobed a report er sel berrelak. Me ng kora kmal mechas a renguk a kmal omes er ngii er a kuk rolel a otebedel a news, otebedel a chais. Kid a medengei er a el uasei, almost bek el beluu er a beluulechad, a lsekum ng tekoi er a kodall, me a tekoi er a bkais chemerungel me a ruaiolt, me aike el rokui el meklou el tekoi el duubech, ng di within 1 hour e ng tuobed a omesodel el mo er a buai el tia affect er a rechad. E a government a tuobed, di uasei, milkera, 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 a tuobed. Of course, aike el tekoi er a investigation a diak lolekoi el ng ngar er ngii a ureor. Ng di ng kirel tuobed er tiang. Me ak kmal omdasu er ngii me ak ngar er a conference er a elii me chelechang. E kora omdasu se tirka el chad el involve er aika el ureor er a government el ngar er tia el meeting me aika. A kuk kora mo connect er ngii me kede mo medengei el uaseng, tiang mekerang. Ng di kumdasu el uaseng, ng locha ng ua a longeroid er ngii. Ng ua ikel lulekoi a Adelbai er a ta el taem, sel lsekum a tekoi el kangkei er a ngar er a bab el chad, e kede mo karuruul e ka di dengmes. E ngak a kmal medengei el uasei, a uchul me a ngar er a bab el chad a diak sorir mesaod er ngii, te melilt, ng delikiknged. Uaisei. Ng ua ikel tekoi er a blid. Uaisei. Sel delikiknged, o, uaisei, a lak mesaod er ngii e ng ngar er ngii, o, ng kid involve er ngii. E ngak a kmal medengei, a kmal betok a ikel, ngak a betok a case er a klengar er ngak el mla mo. Le kede er a news. El bel, e ng involve er a rengelekek me a, e te kmo, a le ng kmal diak moltobed tia el news, tia mekngit el ng ta, a delal a kmo mo ngerang me a next day te uasei. Tia tuobed el mo free, mo free. A lebo e ng mo kerbou. Ng di a lek sbedau er tia kid. Kid tia el cheldecheduch e ng mei babier el mer ngak el uasei, te mla mdechemii a suki. Mla obtechem. Me chelecha el bla lobtechem, e a rechad er a Ministry of Justice A oleker er a special conference el mle ouchais er tir el uasei ng mla btechel er a 4:30. E te mla mo start. Ng di dimlak a uaisei el tekoi er a lechiis. Me kede kmal oltaut er a tekingem. Ng di sel leklungiolir, e kede mo kedong el mo uasei, merekong e bo mechaiuai a mla. Ng di sel telemellil, e te uasei lak mo ngerodech a hal e kede dirk osiik er ngii. You know? E a kumdasu e tia el rirellii a rubekul Belau er a tutau, absolutely different er se kid el cheldecheduch. Me ng chititerir a rebeluu el mei el chad me a tekingel e ng, kede mla er a meeting me ng kmal di ngilai a chesimer a Reklai. E mecherei e Mad er a Kebuked me ng ochotii a kora rael el doiak ngii er tia el meeting. E dimlak a ta el krengesii a Reklai el mo lmuut er chelecha el bo lemerek a fen. Let the society speak their mind. Ng bo lsebechir a remerredel el make a right el decision. A kumdasu se political part. Me a rubekul Belau me a rokui el tekoi el uaisei. Me chelecha tia kid, tia el cheldecheduch e te kmal mlemlim a rechad el mla medechemii me te uasei mo oleker a rechad er a news el me desbedeterir el uasei ki mla medechemii. E a ngka a mle edei el klebesei el omais er a beluu. Uaisei, uaisei. Di mluk e mnguu el mo chesmerii, ng diak el soam a mo medengei el uasei. E a ko mo kldibel e kuk chemat er kemiu. Eua el klebesei. Eua el klebesei, you know? Kede kmal otutii tirka kid el uldesuem. Sel lengar er ngii a kngterir, ng diak louchais, sel lengar er ngii a klungiolir. E a ng kede mera el mo kedong el rokui el mong, e te uasei, you know. Me a kmal klou a ultutelel el tekoi a se, kmal dmeu a rengud el rongesii el uasei te mla medechemii. Di kmal klou a ultutelel el tekoi er chelechang a uasei, ng milekerang e tuel. A sel text er ngii el uasei ngka ng tilobed er a Pope, ng tilobed el mo leong a ming, mlo tilobed er a chad, ng tilobed er kid, el sei kid, sei a telemall er a mle bulis. Ng milekerang mo sei aika el sel edei el buil e tirke el kot el kengau el chad a mla chemiis tia el beluu. Ng uaisei. E a tekingir a rekanik er ngii el ngar er a chelsel a blai, e te tuobed er tirka a cell phone. A sei ng mle blomb, ak lmuut el repeat er sei, ng mle blomb. A uchul e ke nguu a buik el chosmerii, ke ngar er a rehabilitation program. A lak lemei er a Robesong me a ngerang, ng di kau el sobecheklau. Ng diak allowed el mengedecheduch er a rekingpin, ng diak allowed el ngar er ngii a drugs el ngar er a bita er kau, ng diak allowed el ngar er ngii a dekool el ngar er a bita. Aike el rokui el tekoi er a beluulechad el ngar er a ikrel tia el fence, e diak allowed el ngar er a chelsel. Me a lsekum a kelebus a chemiis e a resechelil me a rengar er aika el mo se, kmal mle blomb. Se dangerous el tekoi. A rekelebus te mera drugs. E tia el meeting er a elii er a rebulis me a rechad er a hospital me a uaisei, uaisei ng ngar er ngii a drugs er a blil a kelebus. Mekerang. Me ng mekerang. E kid a mesa. Kom sola el ouchais. Ak kora mo medakt er ngii el tekoi el ng sei kid er a lechiis e ngike el chimo er a rebuik. E kede kora mla er ngii a kekerei el tekoi el uasei ng locha ngar er ngii a mekngit el kar er a chelsel a. Ng di sel bo er a test e ng ngar er ngii a report er a kuk tekoi er a test el uasei tirka di melai a chudel e di melai a kar. A bai lengar er a beluu a bai diak louaisei. How that happened? E a chad el in charge er a bakiis me a mekerang e mechar er tia el blai el a remerreder el tomes er a keskelel tia el mondai el kumdasu e. Ia, kumdasu e, sei kid a ak tirke el mlo oimis le ak mo frustrated el orrenges a cheldecheduch. E diak bo er a mera el mondai. A mera el mondai. E, me a solution, kede mekerang, kede mekerang. Le ng blo, tirka el bulis, olek er a Kenny Oldiu. Mo se ng aike er a mekngit el kar, le ngke el oungerachel er a Kenny, wow. Me ng, e mo bleketakl, ng tia el dengchokl el bleketakl el uasei. A lsekum a bulis a mle ngar er a eru el dart me a derengel er a ngar er a mong, oi. E a rekelebus a mle ngar er a okeim el chad. E te mla manget el mo 150. O, e a rekelebus a mla mo ngar er a kmeed el ngar er a dart. And there is something wrong. Me a lsekum a blil a, kid a medengei tirke el mla mo er a blil a kelebus, me ka mo, na medengei a se tia ko soad a se kbo, olek a kumes tirka el teua ngar er a sel chimo el room, aika el teim, me kid teua, kmeed a ua meklunged, ak mo ua meruul el omes a mederir le ng. Exactly. Mekngit, kede omes tiang, se mekngit tia el inhumane. O, ng kosekod el me mekngit, E diak el tobed me ak mo teda, me mekngit a bul, me ak kmo sei, me ng kirel mekedmokl. E lak de meruul a blil a kelebus, mla mo eai el rak, me a tu, ng diak el make sense. Ng a lsekum priority er tia el beluu, e mo tobed a udoud el rullii. Me a lsekum e tia el mla mo tekoi er a mekemad tia el mle kiei er a mekngit el ngar. A re, e sel tekoi er a mekemad, kom mesa er a Merikel, mla ready el oumekemad er a Sina. Te kudmokl a bos me aikang, e de a llach, e de declare a martial law me a state of emergency. El a 6 months, el bo lsebechel a rebulis el di merael el di arrest er a rechad el hold er tir 3 months, e telang, do something about this. Ng ak kora mo simbai er a sel domdechem er a rengeleked er a mekngit el kar, e bo dolsiseb er tir a blil a kelebus. E a kerrekeriil a uase kemong e le ng diak mo mengedecheduch er a rebeluu, ng diak mo ngar sei mengedecheduch er a rengum. Le ng alta sel chelsimer er kau a rulau me ke mo kedung. Ng di odim ngar sei tia el next cell, tia el next room el ngar er a bita er kau, olterau a kar. Ngera el kldung a omesaod er ngii. Ak orrenges e sel kuk tekingel a ngike el omtechei er a ngar er a Maiberel e mechas er a Oreor. Floor leader er a Koror State Legislature. E ng dirrek el ua le kora mo uase, a lsekum ng ngar er ngii a ngesengesir a rebulis me a rehospital e ngera me ng diak denguu el mo priority er tia el government. Le kede omes er tia el budget e ng ka bo el touch aika kid el tekoi. O, me a mechas a rubak, tia el kuk, tia el budget. Aika ng mera el, aika el kora di cheldecheduch. E a lsekum ng mera el priority a Minister of Justice a convince er a President er a Belau el uase kede ousbech er a special task force. Kede ousbech a udoud, kede ousbech a ngerang. Ng di tekoi er a di. Ng kmal kired el omdasu sel lilubech er a Imeliik sel state of emergency er a sel meseseb a tekoi er a dengki, me se, kede otutii sei kid. Tiang a number one problem, tia el kirel a kar a, de orrenges er tirke, e se tia, something has to be. Ng mo diak sel di, lak el di uaisei el kora di ka di dengmes, e di kot a udoud sel mo er a ngerang el chad me a, let's put a stop this nonsense. Tobed a udoud el mo, e mesterir a klisiich a rebulis, arrest er a rechad e hold er tir. E mngai ikel klisiich er a ikel, for example, a speedy trial. E merekong, e a sel oba klisiich a president el otobed a udoud el kudmeklii a blil a bulis. Me ng diak sel, me a, at least improve er a kelir, me a teletelir, finish se el two, three el construction company el mo rullii sel mo merek me kuk bo er ngii, a ta me a klou a ultutelel, el kumes el meldung el kmal klou a ultutelel, tia el tekoi er a rehabilitation. Kmal mla mo bleketakl el uase ng kirel ngar er ngii. Ng kirel ngar er ngii a rehab. Kirel ngar er ngii a rehab. O, el tobed a chad, e ng ngar er ngii a bo el through er ngii a tekoi er a omesubel a klechad, mo lmuut er a omesubel a ureor, mo sebechel mo rullii a ngerang, me sel letobed e ngkang a mla lmuut el mo er a smechel. Le lak, ng di mo diak a ultutelel aika el tekoi el doruul. Mo diak a ultutelel aika el tekoi el doruul. E le a ta er a kmal kora piltebengar, especially er a bulis. Ng ua le kora ulemuchel el kmal defensive er tia el meeting. Te uase te diak di ngerechelam tia ngerecheled el rokui. Le ng ngar er ngii a dirrek el di ngka kid el merreder er a nark. Le doctor e Senator Kuartei a di le chimo el tekoi el kot el kuk el tekoi. Me se, te ngar er a iat el mei, e ngar er ngii a witness er tir a ngar er a chad er a Belau ngar er a ert el mo ngmai a drugs. Sel opening statement er a Senator Eli. E ngii a mo mengedecheduch, e a kumdasu e ng kirel last el chad el mo medengei ikel uaisei. Le ng ta el chad a olab a drugs el mo subed er a nark. Ng di lsekum ke rongesii a chad er a beluu el kmo uaisei, e ng diak challenge er ngii. Ke call er ngii a se ng diak bo dechedecheduch. Le kede osiik a chelduchulel e mei sel kar, ng diak dolemolem er kemiu a oureor el mo er tia el society. Di sel publicly bo ledechor e dulu uase, ngera me kom mla tua meklou el kar e diak kudengei. You're the last person to know. O, omdasu e kede uase, mo er a lemei e aika ta el bond el cocaine el bla ki mo tungii, e nark, no. Le A remuul er sel, reng se uaisei el tekoi a kumdasu e ng, instead a mo defensive, ng diak understand se ngera me te di ulemuchel e kora kmal oberaod a cheldecheduch el mei er a buai. Ngera me te defensive. Mrenges a tekingir a rokui el chad, le ng ua ikel molekoi. A lsekum kom mle eru el dart e le kom di dart mo okim, something must be very wrong. Especially tia el blil a kelebus, kom medengei se ng di ngar er a four offices, a mengkar er ngii. Tia el 24 hours. Di terung, tedei, me tia diak el sebechel el uaisei. E subedid el uaisei se er a COVID e ng mlo diak a kar. E se er a lebo er ngii a COVID, se er a bo lak a COVID, e ng mo er ngii a kar. Le tirka el chad el kuk oureor el oungerachel er tia el sim el gate. Te mle admit el uasei kemam a diak a ungil dongu er kemam, kid kede kmal mera er eou. A kabelment er kid me a rechad el oungerachel er kid me aika el ududed, ng diak a priority er ngii er a stop er tia el drug. Tia sebeched el stop er ngii. Ng sebechel. Ng di kede kora mla mo, I don't know. Ng mo meringel a bdeluk el omdasu er a kabelment er kid el ua bo lekeltelkib el defensive er a tekoi er a kar. E a tekoi er a kar a mo kodir a ngelekem. You know? Sel bo lousbech a rechad bo el addict e ng mla mad. Ng diak el bo er a, diak a political debate el kirel uasei el dedu. Diak uasei kau a mo uaisei, ngak a diak uaisei, kede mekerang e solve er a problem. A kumdasu e tia el omtebechel er a rekelebus a kmal mla mo klou el problem er aika el iungs, e dirrek el problem er a Merikel. Ak dirrek el, ak di omdasu er ngii el uasei, e le ak kmal mo olengit er a president, sel bo next meeting er tirka el leaders er a Micronesia. E rirellii a chimo el basio el blil a kelebus, ak di omdasu er ngii, e sel kmal meringel er a Alcatraz. O, ua Alcatraz. Kede rullii er a Meri. O, e rullii a ikel iungs er a Ruk, kmal betok a ikel iungs er a Ruk el di bechachau el diak a rechad er ngii. Di kal bo, kal mei a rechad er a Ruk e te mo kotkaul e ng kau tia el obom dulu uasei. Te rirellii a ikel iungs er a Ruk el mo. Ng diak, tirke, sorry, tirke a Ruk, tirke, e mo tirke te me a bulis er a Merikel a mo olengeseu er kid. E ng tirke el meringel, tirka el kmal klou a telemellel, me aika el mekngit el kar el mo. Me a Guam, me a Saipan, me a FSM, me a Marshall, me a Belau, le ng kumes er ngii a ng dirrek el mla mo out of our hands. A kumdasu tia el tekoi er a blil a kelebus a. Sel bo kumdasu er ngii er a tia, a lsekum mo tir a LBS. E me ng dirrek el maintenance me a handle a, especially tirke el hardcore, we have to do something about it. Ng diak, ng mo diak, olengit a rechad er a Merikel. E tir a dirrek el ta er a uchul me ng kede mla ngar er a eungel e tia kid el mondai a mo klou me ng dirrek el kired el kumdasu a sebechir el mo omdasu er ngii. Interesting el. Ka me kuk change er a, ng di kede dirk ngar er ngii el osisiu el tekoi, ng di uasei, ngera omomdasu e Ngeruol? What needs to be done? A kumdasu e aike el recommendation er a hospital, me a rebulis, me a rechad er a skuul. What needs to be done? Aike el ngar er ngii a dilu el kmal defensive, ngar er ngii a dilu el kmal recommendations er tir. Ngera kora omilsang el momdasu e ng, e se a chad er a media el kmal meketeketang e ng ngar er ngii a ngesuir el kirel tia el mondai. Ngak a osengek er ngii a kumdasu e ng kired el focus first er a hospital. A kumdasu a ikel rehab a kmal klou a ultutelel el mereched el kired el rullii a highly secured el building el mo handle a mental health. Me a tekoi er a mekngit el kar el secure, e tobed a udoud el hire er a semo el mei el omkar er tir er a both er a mental, psychological, physical, omkar er tir, tirke el chad el ngar er sei me a tirke el kuk ngar er a kelebus e ng mo er a, dirrek el mo er a halfway house er a kelebus. Omdasu e kid a kmal klou a ultutelel, e kirel, e sebechel immediate. Within 6 months, e sebechel el meruul a building, e mkedmeklii. O, e merekong me a sei kid, me a blil a bulis. A kumdasu e sel blil a bulis a kot e kede medengei el uasei. Ngak a telkib el mle study er se er a 1980 el mo er a 81 el mo er a 84, e committee er ngak a ulengerachel er a blil a kelebus, a Kauru a mle merreder. El ki mlo metik el uasei ng kmal ngesonges a rebulis. You know, me a ta er a kmal bottleneck er aika el tekoi er a case er a drugs, e a rebulis a uasei ki mla send er a report el mo er a AG. A AG a uasei, ng diak el enough me kid a investigation me send er ngii, me te uasei kid, e ngii a lolodech a taem. Me a kumdasu sei kid el chelechang, kirel mo er ngii a chad er a llach el full time el ngar er a blil a bulis. O, le ngar er a, me a rebulis a definitely ng kirel mo klou a budget er tir. O, e rullii a aika el tekoi, a lsekum mesisiich el tekoi el kirel kudmeklii tiang, a kirel mo er ngii a emergency, state of emergency. Tiang a mla mo over. Alii, war on drugs. Me ng diak el sebechem el uasei ng war on drugs, e diak mngai a udoud el lochang, e diak m-inclusive, e diak mesterir a dongu. Ng diak a tamar a uaisei. Uaisei. Me a kumdasu sei kid a number one problem, me a sel, ng di sel klou a ultutelel, a kumdasu tia el open. Kired el mesaod er ngii me tirke el chad el oungerachel a cheldecheduch er a delongelir el mesaod er ngii. Me a ta er a kmal kumdasu er ngii el kirel mo er a tia el reform er a prison as a whole. A kirel mo er ngii a tekoi er a sers e mla ngar er ngii. O, me a kelebus el ngar er a tirke el dua se te mla mo mera er tir. Meruul me sel kuk tir meruul el kuk dmokl a kelir, e meruul a ureor, exercise, me aika. Ng kired el rullii tia el mo part er a community el community development. Aike kid a kuk kora uldesuek el kirel, ng di kirel mo merael a ungil omesaod, ng di klemera el tekoi el uasei. Tia el budget el dosaod er ngii, a di budget el kede mesaod er ngii el mo lmuut er a September 30. Ng kirel mo llach. El mo start er a October. Aika kid el te nguu el mei e address aika. Kmal, ng diak el sebechek el oumera el uasei a budget er kid a 136. 150. O, e ng 152. Alii kid a mla soso. Alii sel kim ngar er a Congress e mle ngar er a 11, 12 million a budget er a beluu er a Belau. E mle ngar er a lluich el telal a rechad er a Belau el ngar tiang. Me ngak a uasei ng kired el osiseb a mo er ngii a udoud el mo er ngii. Ng diak el sebechel el di melekoi, e ng di mo mechoit e di mo diak a ultutelel aika el dolekoi. Me a ulak a kom a ku, ka mera kemiu a lsekum aki seem to be frustrated, e ng di sel de mo klou el chad el ua ikemam, kom, tia kid el program er kemam a mla mo telal, mla mo kmedel a rak. Uaisei. E ki mo saod aika, me tia el, sel program ngar er ngii sel mo station a, me a 10 me a 1 el rak. Ng di, meringel e ng kede a rechad a kuk di le me moit, a rechad el ua klisiich, tia el mo dedu er tiang, e tir a uasei, Kuk ngera te mesaod. E a ta er a sel ngiluu er tia el kuk conference er a, aike el recommendation er a rechad. Ua, a rechad er a quarantine me a customs me a. Ng diak el upgraded a equipment er tir. Sebechel a mekngit tirka el soiseb. A rechad er a drugs a kuk mlo mesa rengul er tirka el obersei. E a mesil a diak el up to date. Me ng a lsekum ng soad el stop er ngii, e a kulengit er a rengul er tia kid el department, el minister me a director, e mle sei a babilngem el mo er a president el uase tiang a, tia a uchul a mo mondai er a kuk sel tekoi er a mesoiseb. Le lak e tia. A lak e tia di mesoiseb, alii, ng mle ons el mo bond. Bond, uaisei. E a lsekum ng diak e ng kede di olengeng er ngii e ng a rengeleked a mo bambuu el kodungid er a ta er a klebesei. Le mekngit el kar a mekngit el kar. Sel tekingel a Doctor Wally el uase a mekngit el kar a beltur a bedengem e ng diak a klungiolel. A mekngit el kar a mekngit el kar. El a ta er a kngiluu el kmal, ak mlo diak kudengei el uase a remerreder er kid te mekerang, ngar er ngii el chimo el mechas el mlo dechor. E uase a problem er kid a rechad er Belau a tedobech er kid a kiei er a Guam me a Saipan. Me a rengeleked a kuk ngar er ngii a taem el bo er a ikei. E a lebo ng di subech a lolem a marijuana el. Uaisei. Uaisei. Me tirka a mo diak lodengei el uase ngera er aika el teblo el beluu a ungil beluu, ng diak lungil, a melemalt el beluu. Le kid a uase a mo olab a marijuana ng mo kelebus. Mekngit, oi. A bo er a Saipan a uase mo olab a marijuana ng ng kar. Ng kar. Aika dirrek el kired el mes, le ng chelecha el beluulechad a social media a ngar er ngii. Me ng a rengalek A lsekum ng ngar er a Guam e mla me marijuana el mo mesa skoki el me meeting er a Belau er a osiik a uriul. E ngike el bilis a mengchau. Ngike el bilis a ngar er a airport. Me ng mo diak modengei el uasei, what should I do? Le a mera Guam, they let you do it. Dimlak stop er kau el mesa skoki me a ngerang. Me ng bebil er a tekoi el kirel a government er kid el rongeseterir tirke kid el mechas el melekoi. E remuul a llach el correct aika el tekoi me ng diak bo de uaisei. A marijuana a mla mo Saipan, Guam, me a rest er a almost el tedobech er a beluulechad a uasei a marijuana a kar. It is a medicine. E kid a dirkak, ng soad el mo er sei, diak soad el accept er ngii me. Ng kired el mesa sei kid, a rengul er kid a kirel correct aika kid el bebil er a tekoi el tirka el ngeleked a mlo mesa rrir. Omngar er a beluu er a Guam e kora mo fodori, me te tia mle mlechudel, me mo er mei, mo rengul e relax me a klukuk e ke mo oureor. Omngar er a Belau, mo oureor er a government, te tia el kebak er a klukuk. Aika dirrek el kirir a, se a ta er a kmal silubii er tia el conference el ngar er ngii a mechas el rengelekel a mo meklou. Ng ngar er ngii a bebil er ngii el kiei er a Saipan me a Guam. Te get caught in between, te uasei kemiu a rechad er a Belau a mekebelung, or kemiu a rechad er a Saipan a mekebelung. Which one a bo er ngii? You know, kede mekerang er ngii a ta er a klou el tekoi. Ka klou el meskau a TLM. Ng diak, ngak a soak el sebechir el mo er a tekoi el kmal kired el mo chelebangel er ngii a tekoi er a iosang a budget. Le ng chelecha tia el cheldecheduch er aika el dolekoi a kmal di mo klou er ngii a mo dmurk er a ureor me a budget el hire a rechad me a dongu me a teletael a ureor. Me ng kmal kired el mesa me ak kmal olengit er kemiu a rebeluu mo osiik a chelduchulem, mo dengua me a lechub e mo cheldecheduch er a senators er kemiu me a delegates er kemiu. E mdu osiseb a udoud er a blil a bulis el ongesechii a urerir e kmal diak el sebechel, kmal telemall a ureor el mekesai a chim. E diak a klalo me a klekedall me we have to, se sei kid a number one problem el rekir tia el blil a kelebus el ngar er a border er a Irrai me a Ngchesar me aikang e merekong el otobed a rellii tia el mo number one el task force el mo er ngii a chad el mo di oba el ikel bilir a rebulis el merael el di oumeng te mekerang e di merael el pick up er tirka el dodengelterir, te uase kede dengelterir, e rullii me sebechir el ngar er a kelebus el meketeket, e mo betok a rechad er a llach el mo rullii, di let's do it just for 6 months. O, e tia sebeched el stop er ngii. Ng ngar er ngii sel Rebecca Bill. E a lsekum ke dengua el mo er a blil a bulis el uase ngilai a Joel me ng ngelebed er a rengelekel. E ng diak a investigate, te di mei me ak mo mesaod er kau, me mo meringel el mesaod er kau. E? Ng di omdu ngilai a Joel el melai a marijuana. E ke mo meruul a report e nguu el mo, e sing uase tia el sal ulenguu tia el ekong. Mo marijuana el bulis, uase nguu ngka el mo er a rehab. A di, el a beluulechad a rengeleked a uase kede ngar er a digital world. A lsekum ng unfair a treatment er a society el kiei er a chelsel, e a kumdasu e ng diak el sebeched el tuobed er a ikrel a lak de kedmokl aike a ngerechelel a remerreder er kid. Ng diak el ngerechelel a parents, me a diak el ngerechelel a rebuai, me a diak el ngerechelel a rengerang. A rengeleked a mla mong, somebody gotta sit down and put it in writing. E nguu el mo er a Olbiil er a Kelulau e ng mo er ngii a hearing. Sel kumtab aika el rokui el tekoi ng di mo er a Olbiil er a Kelulau a dmokl el di el seseng. Omomdasu e ng ngera uldesuel. Hal, tia ng ngar er ngii a rebulis er ngii me a rechad er a llach me a rengera el chad er a beluu el diak a ngerechelir er tia el ureor, ng di ngar er ngii a uldesuir. Tia el dilubech a sei exactly what it is. Ng diak, me tia kid el tekoi er a budget a ulak melekoi er ngii a ko se chelechang taem el tia kid el mla er ngii el elim el a kmal ungil example er a uaisei kid, me tia budget er kid el ududed el rokui el chad er a Belau, mla ngosechek el mo 152 el million. Mrellii el mo er a gym, me a lechub e bo el open er ngii, mo ochotii el uase sel proposal a president a kmo el mo ngerang, e aika el meklou a ultutelel el tekoi er a klengar er kid, ngar er a chelsel, me a uai a tekoi er tia el tekoi er a mekngit el kar, me a tekoi er a chutem, me a tekoi er a business, me a ikel tekoi er a hospital, me a ikel meklou a ultutelel el tekoi. E de ng uldesuir a rechad. E bo de, e kmal beot a PowerPoint e mo olter a PowerPoint er a ikel ildisel a udoud el mo er a ngera el department, er ikel a ngera, me a ikel kuk mo er a skuul, me a mo er a rechad er a beluu. E a rechad el ngar er a chelsel aikang el otobed a uldesuir, me a rechad er a beluu el sebechel el otobed a uldesuir, e kemiu mo ouchais er tir el uaseng mekerang. Kmal di chelechang August. August 15 chelechang, 14. Kmal ngar er ngii a taem er chelechang el mo lmuut er a ongetiu el buil er a ngar er a September 15. El sebeched el smaod aika, ng di el chad a mes, sel doker tir, se ng diak a chad er a House a oureor er ngii, e mo er a Senate a oureor er ngii. In the meantime, ng dirk medechel a ta el buil, me se de mo uldesuir a rechad el kirel aika el tekoi, me kuk bo lemellomes a rengud el kirel a iosang er a beluu er a Belau me a udoud el me soiseb a beluad. Me sebeched el adjust a klengar er kid me a teleteled el mo mukir a ildisel a udoud el ngar er a beluad me aike el kuk techall el ngar er a chelsel a beluu. Ia, ng uaisei kid el ng, ak oumera el uaseng, a lsekum ng llechod a delongelel a bitang me a bitang. Le sel kot el, se ta er a tekoi el kilsang a diak a full presence er a executive branch me a legislative branch el mla er tia el meeting. Diak a full presence er tir. A kumdasu el uasei a lsekum a rubekul Belau a oleker er a meeting, e a omsenator me a omdelegate a di ta er a rolel a tekoi el meruul er a delongelir a rubekul Belau a obo mdum. A lak a comment er kau me a, e ke mo tmuu el Belau a bla mokedong er a rubekul Belau el mo olecholt a rengelekir el kirel a kabelment, me a omerellel a kabelment er a Belau el mo er a rengelekel Belau. Le ksimbai, le kuk klobeob a meeting el dusei el sensang el klobak, el sensang el meeting. You know? Ng kired el sel dengar sei, ak milsa a Senator Nakamura. Ke mla er sel bo lengedecheduch a Senator Nakamura? Diak, dimlak, ak mle step out. Mlo olecholt er a osengel me a uldesuel el uasei a lsekum ng ngar er ngii a dart mo 5 el milion el udoud er a kabelment el tuobed, e kid a cheldecheduch aika kid el mekekerei el tekoi, e diak a chad el, diak a ileakl el tuobed el kirel aikang, something must be wrong. E di mlengedecheduch e a rengalek er a skuul er a Mindszenty, me a skuul er a Sebadong, me a skuul er a Ibobang, me a skuul er a Emmaus. Aika five el high school er a Belau. Me ng uaisei el ak mo remous a 5 el dart el kluk el mo er a bek el skuul. E dulii er a buai el uasei, aika diak el udoud er a committee er ngak whatsoever. Aika hard earned money, ng ududek er a bedengek. Ng di mngai e di le kemiu el rullii a program er kemiu a rengalek. Bo lsebechemiu el tomer tia, kom ousungak, kom oudance, kom mekerang. E make er a public statement el uasei ng diak el kede mla drugs. Just saying or something like that. El mo er aika el rokui el skuul. A kumdasu e dirrek el ulekum te mei el rokui, they feel the force el uasei a Belau a kmal problem er a chelsel. Di lsekum diak bo mdum el mei er sei aika el meeting, e, you know, ngar er ngii a kmo se, hal, kom kuk rubak el mlo mesaod a ngerang. You know? E le se ak bo er a meeting, ngak me ak dirrek el di mlo se tirka diak el kirir el mekerang. Te kmal di ngii el uasei er a meeting, e ng uchelkiu el odersii el mo er a rengelekel Belau, me a rebekel Belau, me a redelal Belau. Te olekoi a uldesuir e tir a orrenges. That's exactly what is needed. Ulekum te mla er sei a rengelel Olbiil me a rengelel a executive, a rokui el ministers, el ngera te meruul er ngii. They can spare a day. Tirka kid el mesa skoki el mo er a kmo ng ker me te ngar er ngii el eru el sandei, e di se el choit a ta el sils el omtechei er a rokui el Belau. E derengesii tia el rokui el tekoi me a dosaod er ngii. E lak lengar er ngii a kora uldesued el uasei kemiu a orribech er kemam, kemiu a orribech a uldesued. No. A victim a di victim, whether ke Kristiano, ke chad er a Olbiil er a Kelulau, sel lesiseb er ngii a rengelekem. Aisei. Sel lesiseb er ngii a rengelekem, ke kmal mo uchul er a rengum el uasei, ulekum ng dimlak el mekedmokl er a, ulekum ng milkedmokl er a 20 el rak er a mla me mo. Aisei. Kid a 20 years ago, more than 20 years ago. E kede di mla er a ureor el terung, me a Diaz. E ng ngar er ngii a mas luludengua el mer kid el uasei a rengalek er a Koror Elementary School a ongeru el skuul me a marijuana, le ng dirk marijuana. Me ng dimlak de kora ngar er ngii a belkul el chad, kede di ulemdasu el uasei, tiang a ngar er ngii a belkul, me se er a dolengit er a chad el uasei, a lsekum ng soam a de stop er tiang e de kaisebek er a medal a Olbiil er a Kelulau. Kau me ngak a mla er ngii. Me a Diaz. Kede tilobed a delebenged er a rechad el oumera el uase tia kired el eradicate er ngii el mo diak. E a tu, elii se er a kbo er sei ak dirrek el omdasu. A Belau a omdasu e tiang kede mekerang e ubetii, ng di a di le kid el mesaod er ngii, kede di mesaod er ngii el mo merek e mo er a ikel tekingel a sel kid a buel. Kede kuk di mesaod e mo kairirai, le ngera a dimlak lengar er a meeting. You know? Sei a kired el correct a bdelud el mo er isei, ka mo tia uldesuem el lak e ng diak a ngera el meruul. Diak, sei kid el a kumes er ngii. Ng kora mla mo practice er aika el merekong el 10 years. Kumes er a rechad el olab a klisiich me a government. Te di chemoit aika el tekoi. Te di chemoit aike el, te ua kumes e te ua el kora karuruul sel bo de kldibel e kede mo, kede omiang el all over the place, e merekong, e a mondai a diak, tia kid a mondai, e kede mekerang a smecheklii. E le tirke el chad el oungerachel tirke a sebechir a lak e kede di ua chelechang. Se, kede kuk di melekoi. Kede melekoi, kede melekoi. Kede lomiou. Oi. Klou a ultutelel ak di kmal kora di el uase, alii kid a ikel mildung er a elii me chelechang, tiang a kmal klou el mondai. Ng kmal, kid a medengei el kmal tirke el kuk, kmal kuk ngar er ngii a chedemam me aika el mla mo soiseb er aika me a almost every family er a Belau a kmal medengei el kmal di ngii me a bla lemad a chad. Ngka kid el chad el mesisiich me aika, e mo melai a rak, melai a rak, el mo mesisiich sel bo el meklou el chad e te mo, ng di mo choit a klengar er tir a, me te kmal a klengar er kid me ng kired el kudmeklii tiang. Ia, ng uaisei. A kumtab el uaseng, e dirrek el kuk uriul er tiang a kmal mo, kid a mla mo kmeed el eai el rak el ngar tiang. Mla mo betok el taem el dolengit er a rechad el ngar er ngii a osengir me a uldesuir el uase ng di ta dak me er tia kmo soam. Ng di rechad a kumdasu a elii sei a uase a rechad el rokui a sebechir el kmo uldesuir. Ng di a kumtab er ngii el uase sel debo de kldibel el uaisei, ng ua le ngar er ngii a protect er kid. Le rubekul Belau a mla oleker me ng ke melekoi a bo longerang, ke miis el mo er a rubekul Belau. Me ng kirel a kabelment el kuk iaksok el mo er a rokui el chad el uase, a lsekum ke oudengua el mei el uase ngka kid a chad er a kar, me aki arrest er ngii a rechad, e sel dengua er kau a absolutely confidential, diak a chad el mo medengelii, e kemam a protect er kau. Aike a kumdasu e ng diak. Ng diak a guarantee el omoudengua el mo er a, el uase ngike el neighbor er ngak el olterau a kar. E kemam a enemy er ngike el neighbor er kau, e diak a kabelment a kuk di mei me de cheming el osisebir a kelebus e oitau me kemam a enemy er tir el, you know, tia, aika me klou el tekoi el dodengei. Ng di me aika kid a kora soak el kmung e medechel a 10 el bung er kid me kam kora nguu a olkiung e bo er a lightning hour er kau. Ng diak, ngak a ngar er ngii a tekoi el mla duubech er a Ngchesar el kmal mechas a renguk er ngii el tekoi. El tekoi er a chutem. Tiang a bedengir el tekoi er a ngera mong a rechad er a Ngersuul a kirel a mechut el Ngersuul e. E tilobed a tekoi er a mle Retuk el mo er, meluk er a delengchokl el mei er a Rrai. Me te mle kakerous el mei e ngar a ta er a mle moktek a uase te ngar sei a sebechir el mo er a skuul e kmal meringel sel cross er tia el medal a omoachel er a Ngerdorech el sebechir me a lechub e te mengikai el me cross el mo er a skuul. Tirka el families el mlo, te milsterir a chutem el bo lekiei er ngii. Me ng chelecha ngar er ngii a kmeed el ngar er a five families. El for some reason, e sel bo er ngii a hearing er aika el chutem er a, tia el, aika el return er a chutem. E ng ngar er ngii a mle claim, e le kmal a claim er tir, e kuk, me a state a soiseb er a chelsel, me a national government a soiseb er a chelsel. E aika el chutem er chelechang a mla mo luut el mo er a state government. E tir a kiei e tir a ulemekeek aika el chutem. Aika kmal mekeek el remus el chutem el di ua klungel a ua tia kid el blai el ibekl. Chelechang a Land Authority er a Ngchesar a force er tir el uasei, either e kom lease, e harau er a bek el, me a lechub e kom char. E tirka a chebuul a chad e sel kmal interesting el tia el case a tirka el chad, oi, a kiei er ngii. Me ng sel cheldecheduch el mlo er tir a okeim el rak a mla mo mong, te me kiei er a mo kloklir. Te kiei el, Te tilobed er a delengcheklir a mechut el ngersuul el mei. E a kabelment er a Ngchesar a diak a usbechel er ngii. Me a diak a ngodech el chad er a Ngchesar aika el bebil er a hamlet el mo er tir er sel ngersuul a meringel el beluu. Kmal di tir. E ng di te chelecha te orim er tir e kmu er tir el uasei a llach a mo el mo ngerang, a llach er a Land Authority a mo el mo ngerang. Me ng tirka a kmal kurusii me te mermang er ngak me aki mla, me ak kumes el mo el mong, e aki metik er a babier er a kabelment er a Ngchesar el resolution er a 2006. 2006 el tia el resolution a oiuid aika el klalo. Resolution el olengit er a melekoi er a Land Authority er a Ngchesar, me a kabelment er a Ngchesar, me bo ldak, el otobed, aika kid mo kloklir, aika el ometate. E kmal ngar er ngii a omesodel, tekoi er a Belau el kmal bleketakl. E tia kid er chelechang a bla lechitii, e orrimel er tir er chelechang. Me sel kmal mekngit a renguk er ngii el tekoi le ngak a mle medengelii, me aki, a governor, aika kid a ikel ngar er ngii a telbiil el kim rirellii. Me se aike el rokui el homestead er a Ngchesar er a Shimizu, me lmuut er a ua Mitsuru, Oba Mitsuru, me a Ngiraiulengul, me a Siangeldeb, me aike el kot el klou. Aki uase, no matter what, ng mo kloklir. Me ng mlo kloklir. Di ta el mera el case a mesiochel, e ng di mlo kloklir, me a ta el ngelekel a mla nguu. Me tiang a mechas a renguk er ngii el mondai le ng ak mla mo er sel last week, ak mo kumes a ikel, ng kmal mekngit a renguk er ngii el uase tiang mla mekesakl. Tirka el chad er a Land Authority er a Ngchesar a ouduluches er a llach er a Land Authority er a Belau me a llach el govern aika el State Land Authority. E ngar er ngii a kuk, ngar er ngii a llach er a state el kirel a lease me a homestead. E diak loltaut, e orrenges er ngii me ng mla mo sel point el uase diak. Te me mechas, me a ko se, diak, kired a lsekum, either ke kom di refuse, kede force er tir, a lsekum ng diak, kede mo oltutakl er tir a kort, aika el a ko se, sel bo el tekoi er a oklel a rang. E kede medengei, kmal meringel, oureor a kot el klou a problem er ngii a ikel public land me a mle, aika el ulab er a Siabal. Me ng ua tia kid ng kmal bother er ngak me ng mla mo, tia ka liuekl sel ngka el, te mla mo metik tia kid el resolution el nguu el me meskak. Me ak mla ui, olek, ng kmal bother er ngak me ak mlo osiik er a governor er a Ngchesar el ko se, tia diak el sebeched el uaisei. Kmal tekoi, me ng chimo er a tekoi el ak kmal di beches el uase, ng diak el sebeched el merei tiang. E a ta er a problem er sei, el tia el kuk mondai er a tekoi er a chutem er a lease me a homestead. A rechad el oungerachel a di dibus. Tirka el rubak me a rechad er a council, e te kuk meeting er a last week. E kot a ua el se ng diak bo lousekor er a kuk tia el merael mei el Belau Games er a next month. Oleng me a kuk uase, aika el state government, tir a decide el uase a rengelekam a mo uiakiu, mo diak. O. Me a kuk dirrek el mla mo er a rokui. Le tia kede mekerang er ngii el beluu, ng di ng chimo er a tekoi e ke medengei kuk beluu er a Ngaraard a kuk ngar er ngii a mondai er a, me a ikel kuk meklou el mondai er a rua chutem. Diak, ng di ngar er ngii a blechoel el ngar er a bdeluk el tekoi el dilu er ngak a padre. Ng diak msal mo negative. Mo tobed er a alternative. You know? A kot el ulterekokl a chad er a Ngchesar. Uaisei. Ulekum tekoi er a chad er a Irrai el mla eko er a Ngchesar. Te chad er a Ngchesar. Me ngka kid el di mle ngii tia mle Oreom, mle ng mla ngar er ngii ngike el rubak er a Ngchesar el mle keburs, ng mla odesii, mo beluu. Mo mrot e bsam el blil. Me a udu, ngera me kede mengelebus er ngii. Me a lechub e mo cherar. Kirir me a ngii me a lechub e ng kirel lisi. What? Ng diak, ng bai kirir el meteklii a llach, a Ngchesar el semeriar tia el basio, e mo cherar. Me a renguk a chad e ng mlo mesaul el rullii a Ngchesar el mo klou er a lmuut el 200 el feet. Ng di government a kmal diak lousbech er ngii. Ng diak a belkul. Ng diak mla bring up er tia el mondai er a chutem el kmo se. Ng diak mo kired el dirrek el chimo er a tekoi el kede, a de se ngii le ng diak kmal a chutem er a Babeldaob a kmal klou. Ngchesar a 16 square mile. Di Oreom el rokir. O, uaisei. Ng diak, kmal mesulang e sei a Kausisechakl er kemam er chelecha el ta el sils, aki kora di mesomam el summarize er a conference el ki bla er ngii. E oumera, e oureng el uasei ulekum ng a rebek el chad el ngar er ngii a oumera el uasei ng kirir el ngar er ngii a meeting buai er a bek el taem el dosaod a meklou el tekoi. Aike kede omes er a meklou el government er a Merikel me Huiriping me kede kmal melekoi er ngii el beluu e sel losiseb a rengodech el beluu el arrest er a merreder er ngii. E ng mlo kmeed el ta el buil el ngar er ngii a meeting er a bek el sils er a remerreder er a Huiriping el rokir. El uase se ng oltirakl a llach, ng diak. El aika el dengelir a rechad er a Oungerachel a kirel Olbiil er a Kelulau el mo rongesii tiang, le lsekum te di remenges e chemoit, e ak subedemiu a kar a triple. Ng lmuut el mo betok er chelecha el sils el cheldecheduch. E se er a dekot el cheldecheduch, e kede mle mekekerei el chad el mesaod a kar el uase ng mei er a ngered, e ng diak. Chelecha el cheldecheduch, e te ngelekir a rengeleked a mo melai a kar. Me ak di nguu el mo er isei e kmal mereng a suliu el rokui. E olengit er kemiu el mrengeseterir a rebulis, me a rechad er a hospital, me a rechad er a quarantine, er a ngelsengesir. Le kumdasu aikei a source. Ngike el ngar er ngii a ngike el one er a buik el milsaod er ngii el uase tia el ng uleba tia el example er a drugs, I just lost my mind. Er a ousbech er a edel, sel bo loruul a edel. E te ngar er ngii a rulab a kaiu, me a remlemiakl, me a remeliual, me a olekeang er ngii, sei a teletelel a mekngit el kar er chelecha el sils. Di mo ua sondangel. Di nguu er a ollemelel. Te kuk er a ollemelel me di el taem, me aika kom kmal mesaul. E sei a kuk kausechakl er chelecha el ta el sils. E kemam a Oilei Jackson, me er chelecha el mei el Sunday. E ngar er ngii a ki mechai a mad er ngii. Aki mle announce er tia el mlo merek el Sunday el uase a Daitorio a mo guest er kemam er chelecha el sils. Ng dirk ngar er ngii a kora telkib el mlo sebechir a demal. Me ng mle send er a message el mei er a mad el oeak a staff er ngii. E mo uleba a demal el mo er a ukeruul. Me aki dirrek el olengit er kemiu el mo luluuch el kirel a president me a demal er a ungil el ukeruul el bo er ngii, bo lsebechel el lmuut el kemanget a klengar er ngii. E ngii sel lemei e tekingel el mer kemam, me tia el obis, e aki announce er ngii el uase a Daitorio a me okiak er kemam er a Oingerang. E ngak a mereng a suliang Ngirmang, e mereng a suliang a rebek el chad, e me ikam sel mei el Sunday, God bless.